Nagmamahal. Mahal, mahal. Makain ka, Milpa. Malakat ka. Babayaan mo iton imo anak ka akon. Nay, diri kaya maging nanay, ano? O, diri ko kaya maginanay yan. Nanay, pero tak ina di ba? Ano? Mo konrat ya, mo konsus. 24? Mga saga dito. Nanay ka ni ka, mga saga 20 o. Mga saga dito, mga 24. Nay, Babayaan mo iton imo. Babayaan mo iton imo anak ka akon. nay, diri ko kaya maging nanay iya. Amo nga babayaan mo iya akon. Yan maupod kahit iton imo lalaki. Melba anaking kay kinahanglan kahit iton imo anak ni Cherry. Ikaw itong gingkikinanglan ito bata, nay. Ano? Nalulurong ka na ba? Lola na ako. Ikaw iton Eroy. Ikaw iton iya kinahanglan. Nay, diri ko akos maging eroy. Salit din hiya kaupo na Kaya, nay. butangi. Ay. Nay, diri ko Ikaw iton iya kinahanglan. Ikaw iton iya kinahanglan. nay, diri ko akos maging eroy ha iya. Salit din ko hiya kaupo na imo. Ayaw. Aga! Salit din hiya Iya. kaupo na imo. Salit din hiya kaupo na imo. Asya. Oh. Salit din ko akos maging eroy ha iya. Salit din hiya kaupo na imo nay. Malas siya akong kinabuhi. Jesus Maria, Sepmel ba? Maaram ka ba ito ni mo giniyinakan? Salamuan nga tanan, katuyo ha imo nga nagpaburod ka. Diri sala ito ni anak. Hikabuisit man. Bisan pa ano kahawin ito ni buhato na ako, nay. Tiri na magbabago ito na ako noon na una. Maupod ako kan Jade. Ha iya pag-uli si Bo, maupod ako. Ig-upo dito imo anak. Hindi rin pwede, nay. Din hilaya ka upod ni mo. Din hilaya. Chere, di ba si rin kwa ipo? Di na kala kwarto. Ayaw pag-abriton portahan. Mama, maupod ako imo, mama. Di rin pwede. Malas ka. Napati ka? Malas ka kung kinabuhi. Melba, waray sala iton bata. Ayaw hiya iglakip iton imo ka urit ang gimbuhat ta imo. Han iya abay. Malakat na ako. Natikang nalawating kaboy si tuto na akong adlaw hindi nga bata. Hoy, iwas direto na ako na tubangan. Maupod ako, mama. Dire! Maupod ako. Ayaw ka pagkapti. Ayaw pagkapti ito na akong bag. Anay waray pa. Ang nabusal ka dyan. Ang? Ayaw pagkapti ito na akong pagkapti. Maupod ako. Ayaw ka pagkapti. Ayaw pagkapti ito na akong bag. Anay, Ako, imo ka gudling, mama. Melba, ano ba? Anak mo ito. Buisit! Dinadado ka mo! Mama! Hindi ako magbayai, mama! Mama! Kaluoy pa dito na ako na po. Mama! Kaluoy man ni Cherry. Lola, noodles la. Oo, apo. Ang sobra na ito kagabi nga aton sura. Sige na, kaon na. Kanon, Lola, butangin kanon ito noodles. Kuan manggod apo, no, waray na. Naugbos na kagabi ang kanon. Ito lang na iton kauna. Sige na. Ikaw, Lola, kaon nagyap. Ayaw na po. Imo na lang ito. Banging kagutomon niyan. Ubusa ito ha.
Ayaw pagkarag. Oo, Lola. Sayang, waray ka noon. Pasag nila po. Magdedilihin siya ko niyan para makatuong kitahin ka noon. Mama liwat iya kita gimbayaan, Lola. Saan naman ni Mama mabalik ka aton para damot atong pagkaon? Ay, hambot la po. Dere ako ba alam? Ayaw na lang kita paghulat kan imo, Mama. Bangin dere na kita tubalikon. Mari na nga ni ako, Papa. Gimbayahan pa ako ni Mama. Kaluoy ko man, Lola. Ikaw na lang ito nagmamahal akon. Warira data nga mga papa nan babaya akon. Di rin ako nira mahal. Di nira mag-upay nga mama nga papa. Di rin na mag-upay. Pasag nila ito hira ako. Di manilo lang nga nagpamahalay mo. Ako ito't bahala mo, apo. Ay, kaluoy man ni Cherry. Dorog ko dito niya kabido nga gimpayaan yan ni imo, Mama. Ni? Iya, Mama. Uy man ni Cherry. Ako ito't bahala mo, apo. Agin nawawara ko. Anay butay ma. Di manilo lang nga nagpamahalay mo. Di manilo lang nga nagpamahalay mo. Ako ito't bahala mo, apo. Kaluoy man ni Cherry. Durugo dito niya kabido nga gimpayaan yan niya, Mama Melba. Unta, Melba. Makonsensya ka. Unta balikon mo ito't imo, anak. Lagas na ako. Bangin kun ano pa ito't may tabwa akon. Paray mag-aatiman ito't imo, anak. Lola Bibing, ayaw ko pagbayai ha. Ayaw subad kang dapapangan mama nga ira ko gimbayaan. Dere to may tatabo, apo, Cherry. Dere. Ay, Cherry, luto na nga anak yo. Igsudo ito iba para madali maubos ngan makapanguli kita temprano. Oo, Lola Bibing. Iya. Pag-iinay ha, mapaso pa ito, apo. Oo, Lola, ikadi. Ha? Inahano ka, Cherry. Magakamanhin nakakita bulalakaw. Lola Bibing, himama umuli. Adi na himama. Ano? Animil ba? Hain na po, Cherry. Hain mo, Mama. Ato man, Lola, nakatalikod. Di na kaanay kakatuong ko'y mama, ha? Mama! Cherry! Apo! Makain ka! Cherry! Ay, waray good mamati ako na ito nga bata. Ano daw ko na iya, Mama? Pero hain man. Ay, totoo nga bata. Ginamat-amat ang tawon. Hasta kadaya na. Laglalaong pa nga mauli iya, Mama Mel, panganya. King kalintang ka na po, hadto nga imo bungalos kay Roy. Din kalintan ka na. Ikaw ngayon itong lola ni Cherry, mana? Ay, oo. Nalisang ako pag pinamilingin nga bata. Amo nga ni,
nagsinunod-sunod din taon na ako na hapaghuna nga ako. Vin. Oo. Parang bata pa, magkaedad ka mo. Oo, magkaka. Di, iba, Jerry. Ikaw Vin ka. Ang Vince. Vince, oh, Vince. Vin man, di naman. Vince. Ha? Sunod din taon na ako na hapaghuna. Ako pag pinamili nga nga bata, Amo nga ni, nagsinunod-sunod din taon ha ako na paghuna nga ako. ito ni iya mama. Nga waray na magpapakita iya. Waray na hiya balika. Amo nga ni Mana. Amo nga gindulong nala namon ni Vince. Pasensya na, misis. Nadistorbo kamuhin nga ako na po. Apo, Cherry. Kaya ano nga nagsinod-sunod ka man, Haira, ha? Kaya ano nga nagsinunod-sunod ka man? Huna ko mangkon nga ikaw hi Mama Milva. Alagid-agid lang ngayon. Open na la chire nga. Diri kayo marahot nga tao. Hala ka, may dabaya nangunguha yung bata. Ha? May nangunguha yung bata? Hiyay! Salit. Oo. Ayaw na pag-utro. Misis, ginuutro ko. Daham nga salamat tayo ni Vincent iyo pag-upudakon. Ay, Apo, ha? waray sa pa yan, Mana. Cherry, di ka nga na. Nagsangkay na kita ha. O sige, para makalimtan ko na akong mama ng papa. Sanggay kita, Vince. Oo. Pero may upo dito na akong pagsisimba ha. Ha? Simba? Anak, Vince, sana uli na kita. Lola, makadi na kami. Cherry, ayaw na ikaw paglinakat, ha? Oo. Vince, sanggay kita ha. Bye-bye! Bye, Cherry! Ay, kaihaman ni Vince pang ampo. Kanina pa yan maglinuhod. Amen. Uy, ikaw naglilingkod ka man la. Anay, Rap, Ah, ayaw pag teenager. Parang kuan na, mga ulitaw na. Mga pera tamid. kuan na ni. So, ganito, Mid- may 20s masunod na, mga sige. kuan, seminaryo. Okay. Ay, kaihaman ni Vince mag-ampo. Kanina pa yan maglinuhod. Amen. Oh. Uy, ikaw. Naglilingkod ka man la. Waray ka lugod magampo. Human na. Hindi ka pa ko sulod ng simbahan nagbuwa. Ay sus, di ra kitong ampo-ampo. Di rin ito tinuod. Ano tayo makaragsigon, Cherry? Hindi rin tinuod. Okay, ano. Ano tayo makaragsigon, hindi rin tinuod. Tayo Di rin ito tinuod. Ano tayo makaragsigon, Cherry, nga hindi rin tinuod? Di rin ako ito natuod. Na kung mag-aampo ka daw, magkakaada itong katumanan. Sus, buwa ito. Kaya naman pagsaring itong, Cherry. Pamati. Hanuna. Permi kami ni Lola na simba. Permi ko ginaampo nga amuli na himama amon. Ng pati na papa. Nag-aampo ako nga bukos nito na akong pamilya. Pero hain. Hain to pagkaadan katumanan. Siguro, kung tinuod man ito nga pag-ampo, siguro may dahito ginoo. Itong ginoo ba may favoritism? Di ra ko niya type. Di ra ko niya pinaurahan. May dala niya pinaurog. Cherry, Vince, Cherry, muupay kaya ani ka mga simbahan. Gina, kay ano? Oh, kaya nung nga, gimbawa balas ka man, Gina. Kaya nung nga, namumusad ka man. Cherry, hiimo lawla bibing. Ha? Ha? Kay ano? Kano? Na ano Lola, ha, Gina? Siring